Sawandisa apho bathatha khona. Gameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Hallelujah! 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 Jesus. Le mini ayifani nezinye imini. Hallelujah! Hallelujah! Sihanjelwe ententeni. Hallelujah. Hallelujah. Sihanjelwe kuthiwa sihanjelwe ngama-artist. Hallelujah, imvumi. Hallelujah. Okay, andizulibazisa xesha ke bangcwele ngoba sekusekuseni. Kuhlwile. Ndizawucela ke i-artist yethu yokuqala. Hallelujah. Uyaziwa ngabanye abantu. Hallelujah. Ndizawucela bhuti wam. Kuthiwa ngubhuti Holy Man. Hallelujah. Uzawusipha ingoma. Hallelujah. Nesithi zakhe bangcwele ziyafumaneka. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Nazi bangcwele. 50 rand. Jesus. Sawunikezela kuye ke ubhuti wethu, ubhuti Holy Man. Hallelujah. Ngeli xesha kusalungiswa phaa. Hallelujah. Ndiyamthanda ku-live but akukho nabantu abaye bacimba sicula iingoma zosifisa. Hallelujah. Ngeli xesha sisalungisayo singathi uJesu uyasindisa, uxolela izono, unika ubomi obutsha, uphile naphakade. uJesu uyasindisa, uxolela izono, unika ubomi obutsha, uphile naphakade. Jesu uyasindisa, Jesu uyasindisa, uxolela izono, unika ubomi uphile. uJesu uyasindisa, uxolela izono, Hallelujah. Hallelujah. Buyayifuna ke le album yami yokuqala, title track yayo yiyo le ndiyiculayo. Ithi uJesu uyasindisa. Hallelujah. Unikeza ubomi, unikeza ubomi obutsha, uphile wena ngonaphakade. Hallelujah. Ndibubungqina ke balonto. Oh, ndinguHoly Man. Ayisositeketiso. Haleluya, ligama lam. Ndisindisiwe, izono zam zixolelwa, andixovelwanga zonke. Ndingumntwana kaThixo. Haleluya, akuzange kulale kuso sendisindisiwe. Haleluya. Inye ke into endla ngoyingqina every day, ndiyambonga uThixo. Endandasindiswa ndingazange ndenza nenye activity yabantu abatsha. Andizange ndijole, andizange ndisele, andizange nditshaye. Haleluya. Ndinikeza i-challenge kwaba bathi bafuna uyolanda ubungqina. Haleluya, uba abulandwa. Haleluya, ngoba uzabulanda uza kumpela ungongo ngesiGriki. Haleluya. So basiyeke ebhuti wami. Haleluya. Khona ingoma ethi nina nonke enikholwa kuye. Ayophela amandla. Hallelujah. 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 Asiyoni sithi mawu dunyiswe. Isigwebo sikuse phakatheni mawu thulise. Yes. Jesus. Amen. Ngalesi sikhathi engizocela ukuthi ngiphakamise ubhuti wami. Jesus. Jesus. Hallelujah. Ubhuti Zolisa. Jesu Hallelujah. Jesus. Bhuti. Hallelujah. Oh yes, yes. Hallelujah, hallelujah. Akubingelele nje makhelwane wakho nje. Hallelujah. Ukuthi waze wagqoka kahle ebusuku. Awu Jesus. Siyabonga kakhulu bazalwane. Yes, muhle umuntu mayiswa. Oh Jesus, amen. Oh my God, Jesus. Yeah. Ikhonto esho ethi when you smile emntwini, now you smile back to you. Oh, Hallelujah. Jesus. Uma uhlina umqumbele umuntu naye uzaqumbela. Oh Jesus. Ivesi ke bazayithi yenza lento ufuna abantu bayenze kuwe. Oh yes. Uyathanda ukuthi abantu bakuncomele, khawubancomele wemzalwane. Oh yes. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba bamazuzulisa ukuthi kule top 20 bisenzeka ube ngunumber bani pha. Jesus. Dala nihamba naye uzolisa ngoba laba uthule isiqala. Ube ngunumber bani uzolisa pha. Hallelujah. Ube number 19. Ake sishaye izandla usephezulu. Ngoba nabaziba xa sekuya kwi-finals zoholy man phaya beqhude mane kwi-finals kwi-top 10 kwenzeka ntoni kuzolisa engekho la ku-15 engekho la ku-10. Wa award batata. Andi batata? Wa award. Wafumana award. Recording deal from Radio Tiger Bank. Engekho la ku-10 engekho la ku-15 la ku-10. Hallelujah. Hallelujah. Imisisebenzi yazolisa ngoku uzolisa uzawurekhoda for free. Yeah. Hallelujah. Amen. Uzolisa uza isithethe sakhe sawugcwala iSouth Africa yonke. Kodwa wafika apha tata. Wafika apha tata. Enguye qha. Yeah. Amen. Amen. Kodwa ngoku semninzi ninzi. Ngenxa ake sithi khona amandla nje kancinci. Oh my God. Khona amandla. Angazi ke number 10 tata, number 10 tata, ungayi number 1. Atha khona amandla okuphila. Nango. Akhona amandla okuphila ngegama lakho. Ngegama lokuphila ngegama lakho. Akhona amandla okuphila ngegama lakho. Amen. mics, worship team. You are my King and my God. You're my everything to me. El Shaddai. El Shaddai. El Shaddai. El Shaddai. El Shaddai. You are everything. El Shaddai. El Shaddai. El Shaddai. El Shaddai. You are my King. And my strength. You are everything. Everything to me. El Shaddai. El Shaddai. El Shaddai. El Shaddai. King and mighty. You are everything to me. You are everything to me. Hallelujah. El Shaddai. El Shaddai. You are everything. El Shaddai. Thank you, Jesus. Baba. Angakuthwala uYesu Ngakulahiwe ngabazana nawe awusawufumani nomsebenzi ozabathi soze waphila angakuthwala namhla uYesu. Ulungile thembekile, ulungile liwa lethu lamaphakathi, ulungile, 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 thembekile wena wethu, Baba wethu ingcwele. Suku siyakubukela ukulunga kwakho kungaka. Hallelujah. Thixo wethu unamandla. Bona kuke kwabonwa ngumhlabeleli, wahlabelela wathi uthando lwakho lubanzi lujulile. Thixo wethu ingcwele, nasebusuku sibulela lothando lwakho Thixo wethu ingcwele olungazange luyidlule neyethu impilo. Baba wethu namandla, kube kuhle ukuthi nathi usizuze ngelile lakho igazi, wasitshintsha amagama, wasibiza ngokuba singabantwana bakho, sizindlalifa zezulu. My God, my God, my God, besingafanelekanga thina Thixo wethu ingcwele, kodwa uthando lwakho, nceba yakho elithi izwi lakho intsha imiso ngemiso, yalandelana nempilo yethu, yasilanda sade saba kule ndawo. Thixo wethu ingcwele, yiyo loo nto ebusuku esingakwazi ukuthula. Thixo wethu ingcwele, esiliphakamisa gama lakho lona lodwa lingcwele. My God, my God, my God, we give you all the glory. Ngoba yakho Thixo akufaneleyo, wawethu Thixo ofanelwayo zizibongo, wewethu Thixo ofanelwayo ludumo, wewethu Thixo ofanelwayo yipheko. Haleluya, haleluya. Njengoko inyoka yaphethu yaphakanyiswayo entlango, my God, nelakho igama lona lodwa limele ukuphakanyiswa, igama lakho limele ukubangwa ngabantu. My God, my God, manje lona lodwa limele Jesus. Kanti emveni kwakho akukho Thixo. You are the King of Kings. Hallelujah. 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 Uyinkosi ephakemeyo. Uyinkosi ephakemeyo. Uyinkosi ephakemeyo. Uyinkosi wena wethu. Uyinkosi. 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 Siyakuvuma. Siyakuvuma. Siyakuvuma ebusuku. Uthi uyinkosi. Yaloo nto esithi usa Nkosi Jesu. Usa Bhangi yomgqibelelisi wokholo lwethu. Usa mangakekho kanti ukhona. Lixesha lakho. Lixesha lakho. Lixesha lakho. Lixesha lakho. Alixesha lelakho. Vala konke emfazweni. Vala. Vala. Vela. Sithandwa sempilo yethu. We love you. We love you. We love you. Manelisi wempilo yethu. Hallelujah. Hallelujah. Uzizinto zonke kuthi wena. Moya namandla. Uzizinto zonke. Uzizinto zonke. Enkosi ke bawo. Esebusuku sithe Nkosi. Sithe Nkosi mhlekazi. My God. Mhlekazi olungileyo. Bayethe. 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 Thank you, Jesus. Hallelujah. Jesus. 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 Jesus! Oh my God! Wena uliliwa lasemaphakathi. Uligoga lamagoga. Unguye, unguye, uyaba nguye. Limbele iphakathi uThixo. Oh yes, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Siyakhonama, siyaguqa phambi kwethrone, Moya oyingcwele. Masithathe ithuba sibulise tata, sibulise mama, sibulise abantu abatsha nabantwana abancinci ngegama lenkosi uYesu. Amen. Besibulise emvuselelweni ngegama lenkosi uYesu. Ndisasindisiwe namhlanje, zono zam zixolelwe, ndisendleleni ebheke ezulwini. Bonkosi egama lam. Mzola ifani yam, hlala eCrossroad. Siyambulela uThixo ophinde wavuma ukuba siphinde sibe khona namhlanje sizowutyhila icebo lakhe analo ngomntu. Amen. Ngoku ixesha lisekhona, ngoba kuzawubakho into yoba ixesha eli lokuthetha ngoThixo lingabikho. Apho kuyawuthiwa onjalo makasesehlale njalo, ungabisaguquka, ngoba ubuyinikiwe i-chance awayisebenzisa, walibala kubekela uThixo i-excuse, wathatha iingxaki zakho wazenza ngaphezu koThixo, oyazizwe zenza into yokuba ungamamkeli uThixo, wacinga xa zinzima kuwe zinzima nakuThixo, which means wathatha uThixo wambeka kwilevel yakho, wacinga into ezikuxakayo ziyingxaki nakuThixo, okanye wazibona wena ubhetele kuThixo, wazixelela uzawuqala usombulula iiproblem zakho, ngoba uThixo akanawukwazi ukuzisombulula. Amen. Siyambulela ke uThixo. Ndiyamthanda uYesu. Nobangela ndimthanda uYesu, ndenze le nto ndiyiyo namhlanje. Owayenzileyo into empilweni yam akukho namnye umntu owayenokwazi ukuyenza. So into endibonakalisa ngayo ukuthanda uYesu ayikho kumxelela uba ndiyamthanda kakhulu, kodwa kukwenza ubani yandithanda igcineni imithetho yam. Ndiyaphila, ndiyaziqoqosha so that ndingabi nabala, ndingamdisappoint ngento engaka wandenzela yona, ngoba njengoba wafela mna kumele mna ndimphilele. Ndizama ukuthi andisaphileli mna, kuyanyanzeleka ndenze into noba ndiyifuna. Besinokuhlala ezindlini, besingenawude sizidube kangaka mfundisi wam, simane siquqe Happy Valley singalahli, kodwa kungenxa yothando uYesu. So kuyanyanzeleka ukuthi senze into ezamvuyisa uYesu. Sisizama uappreciate lento asenzele yona, kungekho nto yaneleyo esinokumbulela ngayo. Yonke le mizamo siyenzayo sizama uappreciate into uThixo ayenzileyo ezimpilweni zethu. Besingobani thina? Besibhetele ngantoni kwabanye abantu? So silapha ngoba sithandiwe, futhi silapha ngoba nawe uthandiwe, ngoba bethe i-salvation it's about love. Eyona nto iphambili kuThixo kukumthanda umntu. Yonke le mizamo uyenziswa luthando. Amen. Kodwa kuza ixesha lokuvalwa kwenceba, and akukho mntu uyawuthakavanga. IBhayibhile yam ithi akukho mntu uyawuba na excuse, ngoba nendalo ngokwayo iyangqina ubuThixo ukhona. Masifunde sothandazo sigoduke. John chapter 5 from verse 24. John chapter 5. Inene ndithi kuni, lowo ulivayo ilizwi lam akholwe ngulowo wandithumayo unobomi obungunaphakade. Liphilile Nkosi izwi lakho. Oh Jesus Christ. Libubomi. Thetha ngalo. Egameni leNkosi uYesu. Amen. Inene ndithi kuni, lowo ulivayo ilizwi lam, athini sisi? Akholwe ngulowo wandithumayo. Akholwe ngulowo wandithumayo. Unobomi obungunaphakade. Unobomi obungunaphakade. Benthe eyona nto ibangela ukuba sisindiswe kuzo zonke izinto ezithethwayo, unumber 1 yeyokuba sibe nobomi obungunaphakade. Yeyona nto ekufuneka siyibethelele ukuthi abantu basindiselwa ukuze babe nobomi obungunaphakade, zonke ezinye ziyalandela. Oh Jesus. Zonke ezithembiso kuthenjiswa ngazo ayisesizathu sobangela sisindiswe. Sisindiswa ngoba siyazi ukuthi bukhona ubomi obuzayo obubhetele kunobu. Wonke olivayo ilizwi lam akholwe kwandithumileyo unobomi obungunaphakade. Eyona nto ibangela kushunyayelwe kufunwa wena ukholwe. Oh yes Lord. Ithi iBhayibhile ukholo liza ngodaba, alikho ukholo ngaphandle kwelizwi. But it depends ukuthi njengoba kushunyayelwe kangaka nje uyakholwa na? Zonke izinto ezithethwayo zizabubekwa kucaciselwa wena, ngelibe nguwe oresponda kwinto egqityawubekwa, and uyaxhomekeka uba uyayikholwa okanye awuyikholwa. Jesus, amen. Ngoba ukungena kwi-salvation singena ngokholo. uThixo into ayifuna kuwe, uThixo ubeka ubabalo, wena uresponda kubabalo ngokholo. Oh yes Lord. Cha, akafuni imigudu yakho. Jesus.